Rizky Ahmad asik. Rizky
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizki amat asik.
amat asik. Rizky amat asik.
asik. Rizky Ahmad asik.
amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizky amat asik.
فقادر نظام بغير سوقي فائقة ألفية تغني موطي وهو بسبق زائد تفضيلا مستوجب ثنائيا جميلا Rizky amat asik Qafri walahu fi darajatil akhirah Wallahu yaqbidi Hibatin wa bi dhahri walahu fi darajatil akhirah
Musallian ala Nabi Mustafa wa ainil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwi biha mahliyah tuqaribul aqsa billabil mujazi wa tabsutul badlati wa indazi
asik. Ya qasidun nahwi fiha mahwiyah qaribul aqsa billahi mujazi wa naqtudul badlani wa'dil mujazi. Dua kata kadir nidom bi ghairi sukti fa'iqatan alfiyata bani mu'ti wa huwa bisabtin kain tafdila mustawji usana ya jamila. Rizki amat asik.
amat asik. Rizky Ahmad
asik. Hukmi walahu fi darajatil akhirah. Wallahu yaqbidi hibatin wa birahmi. Walahu fi darajatil akhirah. Rizky Ahmad asik.
Rizki amat asik. Kusalian ala Nabi Mustafa wa alil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwidiha mahwiyah tuqaribul aqsa bilabi mujazi wa tabsutul badlabi wa injazi.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
Rizki amat asik. Ya qasidun nahwi fiha mahwiyah qaribul aqsa bil mujazi wa naqtudul badla bil wa'di mujazi wa taqtadir li dhammi ghairi suqti fa'iqatan alfiyata bani mu'ti wa huwa bisabtin ka'in tafdila mustawji usana riyal jamila Rizki amat asik. Qafli walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqbidi haibatin wa birahmi walahu fi darajatil akhirah
Rizki amat asik. Ya qasiduna fiha mahmiyah qaribul aqsa billahi hujati wa naqtudul badlani wa'dil mujazi dua kapakadir lidhammi ghairi sukti fa'iqatan alfiyatan limubi wa huwa bisabtin kain tafila mustawji usana riyal jamila Rizki amat asik. Qafli walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqbibi haibatin wa birahli walahu fi darajatil akhirah
Rizky amat asik. Ya qasiduna wih hamah miyah qaribul aqsa billahi hujati wa naqtudul badlani wa'dil mujazi wa taqtadir li dhammi ghairi suqti fa'iqatan alfiyatan limuqti wa huwa bisabtin kain tafdila mustawji usanariya jamila. Rizky amat asik.
amat asik. Ya qasiduna kuy hamahiyah qad bulan beso billahi pujazi wa naqtudul badlani wa'di mujazi dua kapakadir nidam bi ghairi sukti fa'iqatan alfiyata bani mubi wa huwa bisabtin kain tafdila mustawji usana riyal jamila. Rizki amat asik.
Asyik. Kusalian alam Nabi Mustafa wa aihil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqaribul aqsa bilabi mujazi wa tabsutul badlabi wa injazi.
Rizky amat asik. Ya qasidun nahwi fiha mahiyah qaribul aqsa billahi mujazi wa naqtudul badlani wa'dil mujazi dua kaqdarin lidhammi ghairi sukti fa'iqatan alfiyatan limuti wa huwa bisabtin kain tafdila mustawji usana riyal jamila. Rizky
asik. Ya qasiduna fiha mahmiyah qaribuna qista billahi mujadi wa naqtudul badlani wa'di mujazi dua kapakadir lidhammi ghairi suqti fa'iqatan alfiyatan limubi wa huwa bisabtin kain tafdila mustawjibu sanariyal jamila Rizky amat asik. Qafli walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqbidi haibatin wa bi dhahri walahu fi darajatil akhirah
amat asik. Rizki amat asik. Rizki amat asik.
asik. Kusalian ala Nabi Mustafa wa alihi mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqaribul aqsa bilabi mujazi wa tabsutul badlabi wa injazi.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.